Azul fell-ak a Waɛebbas. Lɛeslama-k. Amek telliḍ? Wellah labas fell-ak, incallah. Ṣṣeḥḥa. Ddeqs-nneɣ. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Lḥemdullah. Dɣa, ass-agi nebɣa ad k-nseqsi, cwiṭ n tmusni ad d-nagem ar ɣur-k. D lxir, incallah. Dɣa, nebɣa ad k-nseqsi f ifellaḥen n dagi ɣur-neɣ deg lɛerc n At Ɛebbas, yeɛni ifellaḥen n Leqbayel akken ma llan s umata. D amedya ara ɣ-d-tawiḍ ass-agi, acu mu qqaren iwejjiben? Iwejjiben imar-nni i ttkumaṣin waman imezwura deg useggas. Deg useggas. Ttwejjiben ifellaḥen. Mazal imar-nni. Imar-nni ttkumaṣin, imar-nni i ttfakkan dayen, ttfakkan d alwu n tazart. Ttawin-tt-id ar ṭṭerḥa. Imar-nni ad tt-id-jemɛen ar ikufan, imar-nni d acu i ixeddem ufellaḥ? Afellaḥ n zik yesɛa lḥeṭṭa, yerna yettaǧǧa tayuga n cclaɣem akkagi, ad teẓreḍ mbeɛd, ad tferḥeḍ. Akka, d Ṛebbi. Imar-nni ad ixemmem akkagi, ad d-iheggi lmaɛun, ma yesɛa lmaɛun akkagi, yerreẓ ma yesɛa, ad ixemmem akka tinǧar. Atinǧar, ad s-yedhi, yerna, acu ara k-iniɣ, ttheggin imar-nni i ttberdaɛen aɣyal imar-nni ad xedmen leɣbar i wakal akken ad t-qelben, ad t-zerɛen. Mi ttkumaṣin aweǧǧeb, amek i xeddmen aweǧǧeb? Aweǧǧeb, xeddmen-t s tɣerbalt. Taɣerbalt. Acu ɛedlen daxel tɣerbalt-nni, a Mass? Taɣerbalt tesɛa ibawen, tesɛa idikel n temẓin, idikel n yirden, d winna tiẓemmit, d tazart. Tayuga ad txemmem akka ad teffeɣ, aqcic amecṭuḥ ad iddu d baba-s, netta ara irefden taɣerbalt-nni. Aqcic amecṭuḥ deg uxxam. Aqcic amecṭuḥ deg uxxam, axaṭer winna yesɛa nniya. Ad ixemmem akka ad taweḍ tɣerbalt-nni ar tejmaɛt. Mi ara taweḍ akkenni ar tejmaɛt, ad tafeḍ d imɣaren i yellan imaren. Ad xemmen akka ad ččen tifray n tazart, ad ssiẓen imawen-nsen. Tayuga ad txemmem akka ad tɛeddi, ad timbehu fell-aɣ. Imi ara awḍen ar weḥriq, ad kumaṣin tayerza. Ad kumaṣin. Acḥal yettilin ifellaḥen yid-sen? Ttilin sin. Deg sin yid-sen. Deg sin yid-sen. Kullec ɛedlen, inat-nni. Zerriɛa, ɛedlen-tt deg uylu. Deg uylu. Ad ixemmem akka ufellaḥ imaren. Dɣa kečč tzerɛeḍ tayet ar tayet d jeddi-k, fell-as ɛfu yerḥem. Akka, tayagi i tecciḍ akk takagi. Nzerreɛ nekk yid-s. Tesseqsayeḍ daɣen. Ad ixemmem akka afars a gma. Ad ixemmem akka ad iger afus-is ar winna ad d-irfed zerriɛa. Ad s-yini ya fettaḥ ya rẓaq, ya Rebbi, ad s-yini ya fettaḥ ya rẓaq, awer tḥecmeḍ tawersa d weylu. Ɛawed-as-d. Awer tḥecmeḍ tawersa d weylu. Tawersa ad teqleb akal, aylu yettawi zerriɛa. Ad ixemmem akka ad ikkumaṣi. Ad kkumaṣin ad zerɛen afars a gma imar-nni. Ad zerɛen akka tamṭirt n Ɛli, ad iruḥ ufellaḥ imar-nni, ad d-iqleb zerriɛa. Lmaɛun deg usɣar. Tfehmeḍ a mmi? Fehmeɣ. Lmaɛun deg usɣar, tazgart akkagi, ad tili deg umgersu, ad tɛeddi deg umgersu, tazgart annect-a akkagi. Akkagi, akkagi, mi ara tetteddu, ad tettruẓu akerra, yerna ad tettɣummu zerriɛa. Aɛeqqa ixuṣṣen ur iɣumm ara, ad txemmem akka ad tɣumm. Ad tɣumm iman. Sinna imaren mi ara d-yekker imɣan ad d-kkren, anda ara ruḥen nutni mi ara fakken tayerza? Ad ruḥen ad leqḍen azemmur. Yewweḍ-d lawan uzemmur. Yewweḍ-d lweqt uzemmur. Ad leqḍen azemmur, mi ara d-fakken azemmur, imar-nni tban-asen tuffɣa. Tteffɣen ara. Ar tmurt-agi Igawawen, ttruḥun kulli s At Ɛebbas ar tmurt-agi Igawawen. Ar Micli, ar Iferḥunen, a sidi, nettbeddil-d zzit. Même ar Waɛraben daɣen. Nettarra, yeɛfu Rebbi, nettarra ɣer tmurt-agi n Waɛraben. Sinna imaren mi ara fakken uzemmur dayenni, wwin-d irden jemɛen-d nneɛma, s ara uɣalen imaren? Ad qqlen imaren-nni ɣer leḥcic n tuga. Kecmen-d imaren, ad d-kecmen iwraɣen, yax? Ad d-kecmen izegzawen. Izegzawen. Izegzawen n maggu. Ad ḥuccen tuga. Izegzawen n maggu, i s-neqqar. I s-neqqar. Ad ḥuccen tuga. Après, mi ara fakken akken leḥcic n tuga, ad d-kecmen iwraɣen. Iwraɣen d ṣṣmayem. Lweqt-nni tmegra. Ad xedmen akka, ad megren, ad srewten, ad jemɛen nneɛma axxam. Ar ikufan. Ar ikufan. Après, imaren i yesteɛfay ufellaḥ. Yesteɛfay akka cwiṭ. Imaren d ssuq kan, d aggam, d tizdemt deg yesɣaren, d aya. Lecɣal kan irqaqen. Dɣa ad iɛawed ad iheggi imaren ad d-tekcem tfayt-nni tazart i d-teqqareḍ akken. Ad yettɣali kan yifer, ad yejmeɛ tifayt tazart, ad iɛawed ad iheggi. Akka i ttɛicin, yeɛni. I tmeṭṭut deg uxxam, yeɛni, taqbaylit-nneɣ dagi, d acu d ddur-is deg uxxam, yeɛni? Awa ddur-is ameqqran. Awa terfed axxam. Ad txemmem akkagi tmeṭṭut ṣṣbeḥ. Mi ara d-kkren akken akkit at wexxam, ad sen-tesseḥmu tabaqit n seksu. Ulac lqahwa. Ulac lqahwa zik-nni a Fares a gma. Ad sen-tesseḥmu tabaqit n seksu deg lmetred, ad sen-tt-tedhen s zzit, tiɣenǧawin deg usɣar. Ulac uzzal, la mini mini umagi, ulaḥed. Ulac lehlakat akkit yellan akka tura. La, ad xemmen akkagi, ad ččen, yal yiwen yeɛni ccɣel-is imaren. Imaren-nni tameṭṭut-nni, ma tettṛebbi, ma yekker-d mmi-s, ad s-tesmudd ad yeṭṭeḍ, ad terr ar dduḥ, tamɣart ad tessedhu nnig lkanun. D tamɣart i yessedhayen. Mačči am tura ibeddel lweqt, yeɛni? Awa tura ibeddel lweqt. Tɛawed ddunit fell-aneɣ s yihwa. Ur tgerrez ara. Ur tgerrez ara. Ih, tura tameṭṭut ma testufa, ad k-tini kker ay argaz ad neffeɣ. Aṭaksi iheggar tewwurt, ṣṣak iɛelleq ɣef tayet. Ad truḥ ma teččem apuli d pizza. Ad tgurreɛ s lgaz. Ad tgurreɛ. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu Rebbi Ɛebba. Yeɛfu-yak s tudert, ncallah. Tɛawed ddunit fell-aneɣ, u tɛawed yerni, mačči s wayen lɛali. Dɣa ass-agi, tefkiḍ-aɣ-d ameslay-ik, ncallah ad nɛawed ameslay gar tegnatin nniḍen icban ama xir tigi. Ncallah. Tanemmirt-ik a Waɛebbas. Ncallah. Ncallah a Sidi Rebbi.